Mae gan bawb ei gorff ei hun. Mae gan bawb ei gorff ei hun. Mae rhai yn fawr neu'n bitw bach. Mae rhai yn llydan a rhai yn dalach. Mae rhai yn wan ac eraill yn gri. Mae rhai yn gul, rhai yn hir a dyna ni. Mae rhai yn flewog, rhai yn llyfn braf. Rhai yn drwsgwl, rhai yn cŵl, dyna dda. Mae rhai yn feddal a rhai yn arw. Rhai yn hyblyg a rhai'n wydyn ar fy llw. Mae rhai yn hen, mae rhai newydd i'w cael, ac mae ein cyrff bob lliw dan haul. Mae pawb yn wahanol ac mae hynny'n sbri. Bydd yn ti dy hun bob tro, achos ti yw ti.